Nok huk kamajak samung numung kurei bialo kalajak lukurokni ganawo haste ni bubagara Maharaja Pradyot Kishore Debbarma haste ganangai Lok Sabha chongbarini Code of Conduct phanangjak wngphano bialo kalajak haste ni lukurokni koktwmano Khonawi nogo bathak tongoi maniya Maharaja Pradyot karak sal sanja jora hejamara bolokni bisingo khobjaknai Twisa Munkwrwi village ni gojo Amchaio thangui Sogwikha Maharaja Pradyot Kokti sal horni kirima singsa bangkundiri tei nobarwate yo bai bai kha haste ni dalbidal amchani Tripura sal lukurokni kwbangma nok huk obo bai kwmakha kwbangma lukurokni tongthai tei chamung numung rok nok huk kobonjaknai nukhungni lukurokni bagui amchani rwngnok tei ICDS center rogo swnamjakha tongthai sibir phiaba haste hapangni bwkhak tei bialo kalaijak lukurokno nangmani jora tei rwjakliya chamung numung tei bithi borai rok Rejakliya cherai rokni bagui chamung tei nangjaknai tei kaham rok paithago bialo kalaijak lukurokni Jwngjalni koktwma Khonawi belai kha khamjaka haste ni bubagara Maharaja Pradyot Kishore Debbarma oboni bagui nok huk kamajak chamung numung kurei bialo kalaijak lukurokni ganao basakha haste ni bubagara Maharaja Pradyot Kishore Debbarma haste ganangai Lok Sabha chongbarini Code of Conduct phanangjak wngphano bialo kalaijak haste ni lukurokni koktwmano Khonawi nogo bathak tongoi maniya Maharaja Pradyot karak sal sanja jora hejamara blokni bisingo khobjaknai Twisa Munkwrwi village ni gojo Amchaio thangui Sogwikha Maharaja Pradyot kok salaikya nok huk kamajak bialo kalaijak lukurok bai koktwma thumnai rokni phirok mungo haste ni bubagara Maharaja Pradyot Kishore Debbarma saka बहुत प्रॉब्लम है यहाँ में पानी का प्रॉब्लम है ब्लैंकेट्स का प्रॉब्लम है बच्चे लोग रो रहे हैं ऑब्वियसली साइक्लोन में बहुत डैमेज हुआ है तो मैं रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ जितने भी NGOs है क्योंकि अभी कोड ऑफ कंडक्ट है तो अगर हम लोग डायरेक्टली हेल्प करेंगे तो प्रॉब्लम होगा तो जितने भी NGOs हैं त्रिपुरा स्टूडेंट्स फेडरेशन है और भी अदर NGOs है अगर आप लोग सामने आकर पानी कपड़ा ब्लैंकेट्स बच्चे के लिए बिस्किट ये सब दे तो थोड़ा सुविधा रहेगा ये मैं आपके थ्रू भी रिक्वेस्ट करना चाह रहा हूँ और मैं अपने तरीके से भी अपने जिनको मैं जानता हूँ मैं उनको भी बोलूँगा कि थोड़ा सा हेल्प करके डोनेट करने के लिए ये इसमें वोट्स और पॉलिटिक्स और इलेक्शन को आप मत जोड़िए ये नेचुरल डिज़ास्टर है इन्वायरमेंटल डिज़ास्टर है तो इसमें हमको हेल्प करना चाहिए थ्रू NGOs हेल्प करना चाहिए पानी और खाना के द्वारा मेडिसिन का भी थोड़ा कमी है लेकिन अभी तक मोस्ट इम्पोर्टेंटली क्लीन ड्रिंकिंग वाटर खाना बच्चे के लिए बिस्किट्स क्योंकि बच्चे के लिए आप देख रहे हैं वेदर ही कितना ख़राब है तो सुविधा तो चाहिए सिचुएशन बहुत ही ख़राब है और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन DM ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर उनको कुछ करना चाहिए जों दाबो फाइसक बायजाक Twisa Munkwrwi village committee ni अंडराव जगाव गोजा Amchaio नरक नुगुइ मानखानाव जगाव जे बाकुंकुन्द्रि फायै kokti salni sana jarawo nok huk kamajak eba chamung numung kamajak kwbangma lukurok chini Tripura sarok o jagao tongthai sibiro faisok paijak obo haikeno hasini bubagara Pradyot Kishore maniko borok bai kok salaika borokni bial tongmani rokno borokni Jwngjalni tongmani rokno bini sakbai thang bok naka obo haikeno ang mankangke khoroksa khorokni bukhukjuk songbai jagrajak thangbai kok sanai puilano jrai bamjak khoroksa bukhukjuk nini mung te nini kami bahaike botei nini Khoting khata tamo Jwngjalni khano tin saikna de don sori Debbarma gojo para ebono adino mamui songna nai tongta mui thaba sagawa homosungui bohodorok siku wasana ar kasa nobra hari kan bosar bo buhang sinjira jagai lengi thama ke kafrau tuki tolawa habai tama tuki jagasa habai thama su ebono wate bising abono wate tuirong ma namba kha wate ni tuirong ma namba i ebono busarong no jairong ma khabe ke buhang rong no rui Ungko busa thina nai tong ma norba kyang kai
와트 기사 너바로 새끼를 오세 카르마니 신 바라 너 콩담지 저도 아 콩담잖아 바이 타마게 카나 자가세 그렇게 무방을까 양 바라 거더러 팔면이 양 돌아 너 거더러 팔이 카나니 팔면 양 바라고 라마 저도 시 무방마만 그방마 아 무방 사가 너 하는 부 살아보 그거 칼레베게 아 무방 사가 너 팔이 양 마성노가 하베겠다 아디너 그 보러 동카너라 걸어 걸어 너 비스무나 너 고바요 너 마토하 기토라와 하보이 기토라 하보 버드세 요글이야 무항로 신세라 바게 로 부사고 쓰라이 놓카 아디너 짜몽 럭마다 만카 다 비티 럭마다 만카 마이 슈든지 마살이야 마이로 도톤지 뜨이로 마르노 시탐게 하로 무작빙 통밖에 타보고 하세니 진 부바그라 바이속베게 땅 꼭 살아게 바바이 너럭니 진달로는 사이다 그나르까 이거 딱너 사보 나이페게 누부누카 신어 도무로너 이거로 투든지 안 아본 그래 너 구로바냐 길이 동무 알아 길이만 합탐게 안 버카워도너 그 사부터 투무로고 두쿠마나 길이 안 하이는 할때 그렇게 사그라적는 콘조다 그나워 사업 파이가 되네 사업 뭐 아니 너뭐 그렇게 하고 뭐 그렇게 또 바이트마게 너버로 나네 버로 저기가 하면에 거 마이 보마가 마이 마사야 거 아디너 따몽 가니 너보다 바이캬 너 바이캬 너버로 파캬 아버 저기가 하면에 여기야 와치로 거거거거 너 못랑 삼아야 메레 보까 바캬 뭐다가 또 거기 아버 또너 그러는 이거 어로 가이 맛도 그발 한야 봐 다음 가자 사보 파이캬 kuno MLA DM SDM ba blog ni video phara paika 예 아버 바이 참겠다 tamur paika chamong nang biti rok da paika 그러니까 into hasini boba gra paisa ko ga norong ni hun tam saka bo bai kok tam kok saka 뭐너 뭐 너고 그래 후보 그래 이게 뭐 나냐 그래야 너 뭐다가 동사 야 뭐다가 동이 마이잖아 아버 그렇게 angman kan katai khorsa khorang nei sakra chongbai khunju khana namle adino horo tamong ka kicha nin khukti bang khana nam 너 하나들 너 바카 맞아 무투로 기타 바카 람 참도 또는 바베카 우리 바카 horo mai mutu masa yang to kata mai masa ya wa te chare wo cha ri ki se jong ki horo ma to ya ron to ka ani bu sai bu kre ang sai jong che ani bu sa ro tong ko an bu sa ro gai kuri bang sai jong phong jaw ne zai tong jaw am ti ta cha adino horo ke samong ro man kha bo jaga tong le kha ko jaga samong no ma ya ta ni no te ko chokwa ye 파이자니 니 사고 중어로 파이 촉과요. 그러니까 미야 파이만 되니까 계절이 맞아 파자. 사고도 고만나이 럭 비티 브라이 럭 하세 하방니 부카 크리데 던 자카. 파면 야궁 사만 어로 나도 동네 아는 비티 꼬부레 비티 마사카 그 따크따기 자 한번 동자카. 우야 강 힘이 기마야. 암티가 차 암티 어버 상자 자카다. 이도 농 시비로 파이속 바이가 하스니 보바 그라 프로도 비그럼 키쇼르 마니 거 타마 콕 살라이카 모바이 노롬 니즘 달롱티 사이다 그나르카. 암티 마크나 야코 중부 지름 타가. 거기는 보바 그라 노 노야코. 따봉시 부이라 노고 그 무슨 뭐야 이제라이 파기는 노야. 아게 비리 못 파서 노비 타고 또 가져 놓카. 그러니까 이거 파는 노로 갔다서. 그 따부카 문 무사당카 무수당카 또 누카다 지는 무바그라는 잔노바 아스는 빠져 바이마 또는 또 부카나이 purai tongkha tamsinai obo hai sakra jora paithak jora phano haseni bubagra no sakbai thang mokol bai thang nukuman mani baima tongkha tham 아버는 동서동카다 아버는 산딩카다 암수 동서카다 नरक खनाय मान काचिनि खुराक नाय तंनाय रक अबो हाय जोंजालनि जरा अबो हाय खाकाम सेरे सरा न खुब कमाजाक सामुंनो मन कमाजाक जरा फानो हासेनि बुबाग्रा प्रदुत बिक्रम किशोर बाय साकबाय थां बरक मालाय लायै कक सालायै अबो हाय ब्रंनि जोंजालक न साइ खनारै मान मानि बरक खा तंथबजाकनि आं मान खांगतै खुरबसा चाक्राजक चाक्रा बुस्राय बामजाक नों कक्ता साकाम थासिंगो सायाको ना निनि बुमंग ताय आदिनो तामंग का किसे साइखना आनि बुमंग गाय बोसलके देबरमा आं लेचराय फांजिनि मखथं फलाय फालै उंको सरकार नक मानै नक खुंसा दांजा मानि आनि नक खुंसा गावो थेपुं फांसा हाक्या बेल फांसा हाक्या थाजु फांसा हाक्या अ नक खुंसा गावो हायमनि परेव हादा कलेख्या नखदा कलेख्या आं सायमालिया
Amchaio thangka biang o khar ka bro Ani aman nogo ang khari thang la kya bosa mang nyo to yoi Ani aman nogo khar thang mani pore ang ta shani bosaro no ka bui ang nogo phaja hukwa nok tui kupulung bishna kisi jotono kre khani ang tabo onong no tam khai pasare nai makatang phali chai tong man ang wana suka ang cerai phangchini oma hai no bar kotor hai mini ang nugyaku ang chiaku ang takai chiwo kirima haboi o jaga suruna ang bakhati kiliya yakbu para jakting tong ang tak phano kiriman am saka ang kirikha adino horoke biang go tong kha samung ro daman khaman ya no to bu phang klai man jaga tino kai no go no tong ang ka amani no go thangka ama no go phang chang bakhati kiliya amani no bo joton tuilom thang ba cha ama no khungta tam no joton tuilom thama cha bu phang ko a be de ro wa cha ba no ko ban thema ha ke ko sa wo ha ko tha phu go tu ha thang ba cha kai ang an ka kini no go thang thu cha an ka ki boran bi ja borok bin mo nok no khung bu cha la nok si a jaga thang ha bu thoi pan cha ang bakha chi ti kiliya ho pung mu tri thang liya sa ba sa la liya no bon nang la liya ani ba saro o ba sa wa ti tha ge ma mi shong ge cha wa no ni wa su bu tong mani chonai ba jani no go ha pa kan no ba hai go thang thang ka ang kha siliya khaw da ma tong kha to ya da ma tong kha bahai ma tong obo chini Tripura sarong ni kaham kuk nok kri ni bagi da paka nok dalan nok kri ni bagi da hanya tong drop tang jak ni bagi da bahai ke banya ni nang bahai ma tong amo tam sa chana pa ka nok no nang ta pa ka nok nok khamini bagi pa ka nok nang ta srai khnai man kana chini khorang ngai tong ngai ta hukte buhuk song bisi brum no obo haike watini jorawo bahan kundi phaimani bai nobar kotor phaimani bai chini Tripura sarok ni nokhuk bai mani mangpile bo katalia teba chongmari phayo chongmari thango chini haseni thunggranga dong rok neta rok but chanani bagai bisi brum no phayo pia chongmari lai thanga anga borok no nuknani tugo obo haike no bisi brum no chini Tripura sarok jwngjalok katajak jwngjalok klai laijak tamni bagai hinge khoroksa bukhuk ni khupin rok khnai man khana je chini Tripura sarok ni nokhuk kahamiani bagai no tini obo haike bisi brum no nokhuk banyani nango kabang ma bial kabang ma jwngjalok klainani nango masaya manengya nokhuk kamajak tini sibiro obo haike tongai ma tongo peba hasle hapangni bukhak tui eba hakotor hapangni bukhak tui obo hai green dofani borok no Tripura sarok no chubanani bagai obo haike beskangni jorabo sekangi phayabo beskangni jorabo seng nuklainai mangkliti sanai onimes ni nebi jitendra tai ang Ronjit chini Khorang Hezamarani simi onimes jitendra tei Ronjit ni kokthum chini Khorang